banta ganup wanita GKPS Padang Bulan, sonai homa hasoman nami na marianan na mandihuti acara on ija pe nasiam marianan. PA sadari on ibobahon inang penginjil wanita Nursinta boru Manik. Sebelum acara dimulai, kita saat teduh sejenak. Amin. Marilah kita sambut pujian dengan judul Bila Roh Allah Ada di Dalamku. Mari kita bersatu dalam doa. Allah Bapa kami di surga, terima kasih Tuhan buat berkat-Mu sore hari ini, di mana kami bisa berkumpul di tempat ini. Begitu juga buat seluruh wanita yang berada di rumah maupun di mana pun Bapa, kami percaya Tuhan Engkau mengurapi kami. Tuhan, kami akan memulai kebaktian PA kami, kiranya Engkau turunkan Roh Kudus-Mu Tuhan, supaya kami bisa mengikuti kebaktian ini dengan baik. Juga kami berdoa buat inang penginjil wanita yang memberikan PA Bapa, kiranya Engkau memberkati dia, sehingga kami mengerti semua apa yang diberitakannya Tuhan mengenai firman-Mu. Di atas segala itu Tuhan, kami mohon ampun begitu banyak dosa dan kesalahan kami, supaya kami mendapat berkat yang luar biasa dari Engkau. Terima kasih Bapa, kami serahkan semua acara kami ini ke dalam tangan-Mu. Haleluya, amin. Sebelum kita mendengarkan ambilan, marilah kita bernyanyi pujian, mengangkat pujian dengan judul lagu Kusiapkan Hatiku Tuhan. Martonggo ma hita. Puji-pujian, tarima kasih ma sombah nami hu Bamu, Ham Tuhan Naibata Bapa nami, bani panorang bot ni ari on, marhitei holong-Mu, sehat jorgit ope hanami, janah boi hanami use mangulaki ibadah nami lewat PA Wanita sahali ibagas saminggu. Elek-elek nami hu Bamu Tuhan, marhitei firman-Mu na sihol ijalohon hanami, lambin toguh haporsayaon nami, lambin margogoh hanami, ibagas na mandompakkon haganupan situasi kondisi na masa bannami panorang on, janah marhiteihon ni na sihol uhur nami tongtong manangar manjalo hata hagoluhan na humbamu, in ma na gabe gogoh, in ma na gabe penyemangat bannami Bapa, ase lambin margogoh hanami mangkorjahon harosuh ni uhurmu, lambin margogoh hanami mandompakkon haganupan na masa na paganti soluk ibagas goluh nami on. Secara khusus Tuhan, hanami inang, pargogohi Ham bani na mamingkirhon haganupan i tongah-tongah ni keluarga, i tongah-tongah ni rumah tangga, ase tongtong hanami memiliki semangat na bayu na humbamu marhitei firman-Mu. Holong ma Ham, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amen. Ambilan banta bani panorang on tarsurat bani Lukas bindu 20, ipungkah humbani ayat 20 das hubani ayat 26, sonon ma tarsurat ijai. Sungkun-sungkun pasal balasting bani Kesar, laho manggompangisi, isuruh sidea ma mata-mata na maruhur sipakulah-kulah, andohar tartangkap sidea ia marhitei parsahapni, ase tarondoskon sidea ia bani pamarentah, bani kuasa ni panguhum ai. Jadi nini sidea ma manungkunsi, Guru, ibotoh hanami pintor do parsahapmu ampa pamodahionmu, anjaha seng siidah bohi Ham, sintong do tene ipodahkon Ham dalan ni Naibata. Patut do bereonta balasting bani Kesar atap lang? Tapi ibotoh Jesus do akal ni sidea ai, gabe nini ma dompak sidea, Patuduh nasiam ma bangku sada dinar. Gambaran pakon surat ni ise do on? Jadi nini sidea ma, Gambaran ni Kesar. Gabe nini ma dompak sidea, Anggo sonai, bere nasiam ma bani Kesar na Kesar simadasi, anjaha bani Naibata na Naibata simadasi. Ase seng mangasup sidea mambahen halilitan ia marhitei sahapni i lobei ni halak na mabuei in. Tapi longang do sidea halani balosni ai, lanjar sip mando sidea. Amen, tibar jai ma dasni. Horas ma hubanta haganupan inang bani panorang bot ni ari on, sehat jorgit ope hita marhitei na ipasu-pasu Tuhanta Naibata. Hita haganupan inang na hinaholongan, terlalu banyak dan terlalu sering do ra sonari on orang berpura-pura marsipakulah-kulah bani goluhni, sehingga na sintong pe ianggap lang sintong, atap ianggap main-main, guro-guro, dianggap sebagai candaan. Sebalikni, na lang sintong gati iparhatongon ataupun dianggap menjadi kebenaran. Dobni memang sering ma terjadi lepak ataupun kesalahpahaman humbani yang sebenarni. Ai do homa na gabe jumpah hita bani parlajaran marhitei teks ni ambilanta bot ni ari on, Yesus mangkatahon, mangajarhon na sintong do Ia sadokah on. Tetapi orang banyak ataupun Farisi, guru-guru malim-malim bani panorang ai menganggap bahwa itu adalah sekedar pengajaran yang biasa dan mungkin lang sai porlu. Halani ai do ase ihatahon bani teks ni ambilatta on, keseriusan, hasintongan, kebenaran yang diajarkan oleh Yesus, tetapi lang serius itanggapi sidea. Justru kebenaran itu mereka tanggapi dengan bertanya, bolehkah atau tidak? Sebenarni i balik ni pertanyaan ni sidea ai ada maksud tertentu, maksud yang tidak baik, maksud na ingin untuk menjerat ataupun manidingi Yesus. Kalau Yesus itu salah menjawab, maka ada cara hitei ni sidea laho manangkap pakon mangaduhon Yesus bani panorang ai. Tapi teks ni ambilatta on, taktik na ibahen ni para sibotoh surat bani panorang ai pakon tujuan ni sidea, sasintongni sada do hansa. Tujuan ni sidea bani haganupan cara, metode pakon taktik na ibahen ni bani panorang ai, ai ma ase tarondoskon sidea Ia, Yesus, bani pamarentah, bani kuasa ni panguhum. Itunya tujuan mereka, maka dengan berbagai cara isuruh sidea ma. Adong na berpura-pura ijai nongkan ayat 20, laho manggompangisi. Anggo bani bahasa Indonesia isobut ijai, ahli-ahli Taurat dan imam-imam kepala mengamat-amati Yesus. Mereka menyuruh kepadanya mata-mata yang berlaku seolah-olah orang jujur, supaya mereka dapat menjeratnya. Padahal na isuruh ni sidea ai ma suruhan untuk menjerat. Tapi hape ni teks ni ambilatta on mangkatahon, isungkun sidea ma, Guru, ibotoh hanami pintor do parsahapmu. Kan? Songon na ipuji. Pintor do parsahapmu, ampa pamodahionmu, anjaha seng siidah bohi Ham. Sintong do tene ipodahkon Ham dalan ni Naibata. Patut do bereon balasting bani Kesar atap lang? Bani panorang ai halak Jahudi berada i bawah panggomgomion ni Romawi. Sementara Jahudi beranggapan bahwa mereka adalah yang diperintah langsung oleh Allah, atau na ginoran hita sebagai pemerintahan yang teokratis, artinya Allah yang langsung manrajai, memimpin sidea. Sementara sidea bani panorang ai di bawah naungan pemerintahan penguasa Romawi. Itu artinya sidea harus bertanggung jawab secara warga negara yang baik, sebagai warga na patuh hubani pemerintahan. Kemudian harus juga patuh sebagai halak na porsaya hubani Naibata. Na dua nongkan ai na ipake ni sidea alasan apa yang akan Yesus jawab pasal sungkun-sungkun ni sidea. Ai mase malo do anggo ididah hita ijon, domma parlobei ibotoh Jesus aha do i balik ni sungkun-sungkun ni sidea ai haganupan. Ayat 23, tapi ibotoh Jesus do akal ni sidea ai. Gabe nini ma dompak sidea, akal, hata akal isobut ijai ayat 23 bani bahasa Indonesia. Tetapi Yesus mengetahui maksud mereka yang licik itu. Jadi, i balik ni pertanyaan ai hape adong do maksud ataupun situasi na sihol ipake ni halak na manungkun ai pasal Jesus. Nini ijai maksud mereka yang licik itu. Jadi licik do sidea. Bayangkon hita, Jesus na mamodahkon na sintong, mereka berusaha dengan kelicikan bagaimana supaya mereka boleh mengadukan ataupun menjerat Yesus. Lalu Yesus memerintahkan kepada mereka, "Patuduh nasiam ma bangku sada dinar," yang menjadi mata uang Romawi pada saat itu. Lantas Yesus mengatakan, bertanya balik kepada mereka, "Gambaran pakon tulisan ni ise do on?" Yang ada dalam dinar tersebut, yang ada dalam mata uang mereka itu sebenarnya gambar siapa? Kemudian itu sebenarnya tulisan siapa yang ada dalam mata uang ataupun dinar na isuruh ni Jesus ai? Lantas mereka menjawab, "Gambaran ni Kaisar." Hunjai ididah hita sudah jelas. Berarti nini ijai gabe nini ma dompak sidea, "Anggo sonai bere nasiam ma bani Kaisar na Kaisar simadasi." Haganupan dong bei do parbagiananni. Haganupan dong bei do porsini. Nah, hita ganupan inang, sonai do homa age hita bani panorang sonari on. Sebagai inang, dong bei do tugas pakon tanggung jawabta. Dong bei do kewajibanta. Kewajibanta terhadap Allah sebagai orang yang percaya, sebagai inang na porsaya bani Naibata. Apa tanggung jawab kita kepada Allah? Dobkonsi ai, aha use tanggung jawabta terhadap pemerintah, terhadap bangsa dan negara kita? Sebagai inang, apa juga tanggung jawab kita, kewajiban kita terhadap keluarga, terhadap anak? Nah, on ma haganupan na igambarhon bani teks ni ambilanta on, ase ulang adong salah persepsita mangarusi bahwa anggo domma gabe halak na porsaya, lang be dong tanggung jawab ni i tongah-tongah ni negara on. Anggo domma halak na porsaya, lang be dong tanggung jawab ni laho padearhon, pauli-ulihon keluarga. Ternyata lang sonai. Ai ma ase ihatahon bani teks ni ambilanta nongkan bani ayat 25 ai, hubani ise na patut padalanonta kewajibanta ai? Bere nasiam ma bani Kaisar, karena itu duit, pajak, belasting ai, ai ma hak ni Kaisar, hak ni pemerintahan Romawi. Maka wajar kita memberikan kewajiban kita. Kemudian nini ijai, kalau kewajibanta sebagai na porsaya hubani Naibata, aha do na sihol sibahenonta? Nini ijai, anjaha hubani Naibata na Naibata simadasi. Jadi jelas do haganupan sasintongni dong bei do pembagian-pembagianni. Dong bei do tujuan-tujuan ni kewajibanta ai. Nini bani temanta sasintongni, orang beriman tahu kewajibannya. Orang beriman tahu kewajibannya. Bayangkon hita. Jadi nini uhur nami lang adong pala porlu na anti terhadap ketaatan kepada negara, ase ulang lepak hita tene. Makanya dong do sebagian halak aliran na lang boi menghormat bendera, lang ra upacara, lang ra maradat. Halani aha? Pemahaman mereka mungkin lang haganup humbani sisi-sisi kehidupan ikaji sidea tentang firman Tuhan. Sehingga mereka merasa kalau sudah orang percaya kepada Tuhan, tidak perlu lagi tunduk atau taat terhadap negara. Padahal bani Rom ai jelas do ihatahon, tunduklah terhadap pemerintahan. Halani pamarintah ai na humbani Naibata do. Nai do homa teks ni ambilanta on. Bere nasiam ma bani Kaisar. Artinya, kewajiban kita kepada terhadap negara membayar pajak, membayar belasting. Itu sebagai bagian humbani goluh ni halak na porsaya. Kemudian kewajiban kita terhadap Allah. Adong do bahat. Ai pe bere hita. Ai lang targanggu anggo ihorjahon hita kewajibanta dompak negara, bukan terganggu hita mandalankon kewajibanta hubani Naibata, lang targanggu ai. Halani ai nini mangidah balos ni Jesus nongkan ai bani ayat 26, ase seng mangasup sidea, mambahen halilitan Ia marhitei sahapni i lobei ni halak na mabuei ai. Tapi longang do sidea halani balosni ai, lanjar sip mando sidea. Bayangkon hita, di luar dugaan ni sidea jawaban Yesus terhadap mereka, dan Yesus tidak mengatakan ya atau tidak, boleh atau tidak, tetapi justru Yesus juga memberikan jawab sekaligus pengajaran na baru homa hubani simbuei ai. Pengajaran yang baru. Maka dan mereka tidak dapat menjerat Dia dalam perkataannya di depan orang banyak. Lang boi hape sura-sura ni jolma in na laho mambahen na lang dear hubani Jesus. Ulang antar hubani Jesus, hubani hasoman pe lang bulih. Makani bani tujuan ni PA-ta sasintongni ihatahon supaya kaum perempuan mengetahui apa kewajibannya di dalam hidupnya, dalam keluarga, gereja, masyarakat, dan pemerintah. Ternyata sebagai orang percaya bukan semakin ringan, bukan semakin gampang tugas pakon tanggung jawabta, bahkan kewajiban kita. Tetapi justru ihatahon ijon harus menjalankan tugas tanggung jawabta ai sebagai orang-orang yang memperlihatkan ketaatan kita kepada Allah, hubani Naibata. Untuk ai hita haganupan inang, porsaya do hanami, bahasa hita on ai ma halak na taat, halak na patuh, orang yang setia menjalankan setiap tanggung jawab dan kewajiban kita, baik i tongah-tongah ni negara, demikian juga i tongah-tongah ni gerejanta. Ase gabe inang na menjadi siusihan pakon teladan ma hita bani ganupan pardalanan ni goluhta, bani ganupan tugas tanggung jawabta, bani ganupan pambahenanta. Ai do ase marbalos Jesus nongkan ai, berikanlah kepada yang patut engkau berikan. Jadi ondos ma hubanta teks ni firman Tuhan bani panorang bot ni ari on. Margogoh hita tongtong laho mandalankon haganupan tugas pakon tanggung jawabta, age pe mungkin borat do sipata laho mandalankon haganupan ai, tetapi kita yakin Tuhan akan memberikan kekuatan kepada kita setiap waktu, setiap panorang. Amin. Kita berdoa. Tongtong hanami mangkatarimakasihkon firman-Mu, na senantiasa memberikan kekuatan, memberikan motivasi pakon dorongan hubannami inang, ase boi janah margogoh hanami Tuhan, laho mangkagoluhkon hata-Mu, laho mangkorjahon na iharosuhkon Ham. Bapa na i surga, porsaya do hanami Tuhan, ipargogohi Ham hanami inang on haganupan, age pe terkadang buei salian tugas tanggung jawab yang harus kami emban, tetapi sesuai hubani parentah-Mu, iperlengkapi Ham do hanami untuk ai, untuk lambin menyadari hajongjongan nami selaku inang, selaku halak na porsaya di tengah-tengah kehidupan kami, na markeluarga, na bermasyarakat, na markuria Tuhan, na marhasoman, na martetangga, haganupan ternyata maningon ipataridahkon, ipatalar hanami holong-Mu hubannami, holong nami hubani halak na legan pe. Tarima kasih Bapa, ibagas Jesus Kristus hanami martonggo hu Bamu. Amin. Sebelum kita naikkan doa syafaat kita, marilah kita mandoding humbani Haleluya nomor 341 ayat 1 tambah 2. Mari kita tundukkan kepala kita, kita bersatu dalam doa. Bapa yang di surga, Bapa yang kami kenal di dalam Yesus Kristus, Tuhan dan Juru Selamat kami yang hidup. Kami puji, kami sembah Engkau, Tuhan. Kami bersyukur buat segala kasih karunia yang Kau berikan kepada kami. Kami bersyukur, Tuhan Yesus, untuk sore hari ini, untuk ibadah kami PA Wanita GKPS Padang Bulan. Ya Bapa, biarlah ibadah kami, pujian dan penyembahan kami hanya untuk kemuliaan nama-Mu. Bapa yang baik, sebelum kami menyampaikan doa syafaat kami, biarlah Tuhan Yesus terlebih dahulu Engkau menyucikan kami. Kuduskan kami, Tuhan, supaya kami layak untuk menaikkan doa-doa kami. Bapa yang baik, kami bersyukur, kami berterima kasih, Tuhan, buat Inang Penginjil Wanita Narsinta Manik yang telah menaburkan firman-Mu, Tuhan. Kiranya Engkau berkati pelayanan beliau, Tuhan. Biar melalui pelayanan beliau, Tuhan, banyak jiwa-jiwa yang lebih mengenal Engkau dan mengerti akan firman-Mu. Engkau berkati keluarganya, Tuhan Yesus. Engkau berkati suami dan anaknya. Berkati kesehatan mereka, Tuhan, dan kiranya Engkau mencukupkan segala kebutuhan mereka. Bapa yang baik, kami juga berdoa buat orang tua kami lansia, Tuhan Yesus. Terima kasih, Tuhan, kalau Engkau berikan mereka umur panjang. Biarlah, Tuhan Yesus, Engkau yang selalu menyertai kehidupan mereka. Engkau berikan mereka kesehatan, Tuhan Yesus. Biarlah mereka selalu berpengharapan kepada Engkau. Bapa yang baik, kami juga berdoa, Tuhan, buat full timer yang ada di gereja kami. Biarlah Engkau berkati mereka juga, Tuhan. Engkau berkati pelayanan mereka. Engkau berikan hikmat, Tuhan. Engkau berikan kebijakan bagi mereka, Tuhan, dalam melayani kami. Bapa, Engkau berkati juga keluarga mereka. Engkau cukupkan juga segala kebutuhan mereka. Bapa yang baik, pada saat ini juga, Tuhan, kami serahkan, Tuhan, kehidupan kami ke dalam tangan Tuhan. Di masa-masa COVID ini, Tuhan Yesus, biarlah Engkau yang memberi kami kekuatan, Tuhan Yesus. Berikan kami pertolongan, Tuhan, Tutup bungkus kami Tuhan, supaya kami jauh dari virus ini Tuhan. Kami tidak tahu Tuhan kapan ini akan berakhir, tapi kami percaya Tuhan, penyertaan-Mu sempurna atas kami. Bapa yang baik, mungkin ada di antara kami atau keluarga kami yang terkena virus ini Tuhan Yesus. Kiranya Engkau tolong Tuhan Yesus, Engkau sembuhkan Tuhan. Engkau berkati obat, Engkau berkati makanan, Engkau berkati perawatan yang mereka lakukan, sehingga mereka dapat sembuh dan kembali ke rumah bersama keluarga mereka. Ya Bapa yang baik, kami juga berdoa Tuhan Yesus buat program-program yang ada di gereja kami. Untuk program-program ibadah kami Tuhan, ibadah minggu, ibadah sekolah minggu, ibadah PA wanita, dan partonggoan Tuhan. Kiranya Engkau yang memberkati Tuhan. Biarlah Tuhan Yesus yang memberkati segala pelayan-pelayan yang ambil bagian Tuhan. Biarlah Tuhan Engkau yang membalas semua kebaikan mereka Tuhan. Semua pengorbanan mereka Engkau balaskan Tuhan Yesus. Bapa yang baik, kami juga berdoa Tuhan buat pemerintah kami Tuhan Yesus. Kiranya Engkau berkati Tuhan pemerintah kami Tuhan. Engkau berikan hikmat Tuhan, kebijakan Tuhan Yesus, supaya pemimpin-pemimpin kami bisa memimpin bangsa ini Tuhan Yesus dengan takut akan Engkau. Biarlah Tuhan bangsa dan negara kami ini Engkau berkati Tuhan Yesus. Biarlah damai sejahtera ada dalam bangsa kami. Terima kasih Bapa, kami juga berdoa Tuhan Yesus untuk semua kami yang hadir saat ini Tuhan Yesus. Kiranya Engkau berkati kami satu persatu Tuhan Yesus. Berkati keluarga kami, berkati suami dan anak-anak kami. Apabila Tuhan Yesus ada anak kami yang membutuhkan pekerjaan, kiranya Engkau yang menunjukkan pekerjaan yang terbaik. Kepada anak-anak kami yang menunggu teman hidup Tuhan Yesus, kiranya Engkau yang memberikan teman hidup yang sepadan Tuhan. Untuk anak-anak kami yang dalam pendidikan, kiranya Engkau juga menyertai Tuhan Yesus. Tuhan, kami juga berdoa Tuhan, mungkin untuk keluarga kami, saudara-saudara kami Tuhan yang dalam penantian keturunan Tuhan, kiranya Engkau yang menjawab doa-doa mereka, Engkau yang membukakan rahim mereka Tuhan Yesus, supaya mereka memperoleh keturunan daripada-Mu. Bapa, inilah doa-doa kami, kiranya Roh Kudus-Mu yang menyempurnakannya. Kami berdoa Tuhan hanya di dalam nama-Mu, Tuhan Yesus, Juru Selamat kami. Terpuji, termulialah Engkau. Amin. Tibalah kita di penghujung acara PA Wanita GKPS Padang Bulan. Mari kita bernyanyi bani Haleluya 340 ayat 1 tambah 5, sembari memberikan persembahan. Dan doa penutup akan dibawakan oleh Inang Penginjil Wanita Nursinta Boru Manik. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Tuhan Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapa nami, ondos ma hanami hu Bamu Tuhan, ronsi galangan na ipatumpu hanami on, jadihon Ham ma on na laho pabolagkon horja harajaon-Mu i tongah-tongah ni dunia on. Janah tongtong do ielengkon hanami hu Bamu, marhitei pasu-pasu-Mu, lambin marhasirsiran tongtong hanami, mangondoskon galangan nami, na laho ipakei i tongah-tongah ni kuria-Mu, tarlobih untuk mendukung pelayanan na sihol ihorjahon. Porsaya do hanami Tuhan, marhiteihon ni holong pakon idop ni uhur-Mu, lambin buei pasu-pasu-Mu na ipaondos Ham hubannami, anjaha hanami pe lambin marhasirsiran tongtong, mangondoskon in humbani bulat ni uhurnami, bahen haporluan ni horja i tongah-tongah ni kuria in. Tarima kasih Bapa, haganupan rencana pakon sura-sura nami i tongah-tongah ni kuria-Mu, i tongah-tongah ni keluarga, pasu-pasu Ham ma in, ase haganupan saut domu hubani harosuh-Mu. Ibagas Jesus hanami martonggo. Amen. Riap hita mangkatahon tonggonta, Ham Bapa nami. Ham Bapa nami na i nagori atas, sai na papansing ma goran-Mu, sai roh ma harajaon-Mu, sai saut ma harosuh ni uhur-Mu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosa nami, songon panasap nami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan. Palua Ham ma hanami humbani pangago. Ai Ham do simada harajaon, pakon hagogohon, ampa hasangapon sadokah ni dokahni. Amen. Jalo hita ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Idop ni uhur ni Tuhanta Jesus Kristus, pakon holong ni atei ni Naibata Bapa, ampa parsaoran ni Tonduy Napansing ma, na tongtong mangkasomani hita haganupan. Amen. Berkat-Mu yang telah kuterima sempat membuatku terpesona. Apa yang tak pernah kupikirkan